amagwini molweni bhotani lotshana abushengs dweshana ezitoshakazi zikanonkwenkwezi uStar ubuyile bethunani ningambuzi buvelaphi sincokola ngantoni namhlanje sifuna ukuthetha ngokumpora nomakhulu wasenext othakathayo okanye udabawo wakho umama wakho athi uyathakatha yho theni igoso inayithi yam uyayiva yo you know, this topic inokuntacha emanyeni because as a healer, you know, you sesifana ne-psychologists, ne-counselors, abantu ba-wounded out there, you know. Khe kwafika i-couple apha like married people, ngumntu nomyeni wakhe, yeva. Umfazi ufuna mna ndiconfirm emyenini wakhe into yoba umama womyeni uyathakatha. Like funeka iphume kum. Uyayiva? And ngoku uyibone into yoba ubani wakhuphi la mazwi andilogqirha. Icacile uba andilogqirha lokwenyani. Uyayiva? My question is, i-conviction engaka, you get me? Uyazazi wena into zasemkhathini. Uyayiva? Ude uqiniseke kangaka uba lo mama uyathakatha. Intoni le ingaka? Because guys, let us be aware. Like andifuni yenza ijoke le topic, ndiyafuna uba ibe serious because ndiyafuna ilende ezindlebeni ezivayo. Kukho ii-conditions esikhula, ndicinga uba ngelaa xesha besikhula ngalo bezingathethwa ngazo. Or mhlawumbi we were not well educated, you understand, ngelaa xesha. Alzheimer's disease, dementia, you understand? Esa sifo sokulibala, ukudeteriorate kwememory, you understand, yomntu eziba ekhula ngokwe-age. Omnye imqala like way earlier, you understand, in their late 50s already umuntu omnye senayo i-dementia, omnye early 60s, omnye 70s, omnye shemke axoleleke 80s 90s, besiqonde se-understandeka kuba hayi bubudala. But abanye ababadalanga ngolo hlobo, qha ifike early. Zininzi ke izizathu, andingogqirha, andizube ndifuna uchaza into yoba i-cause ye-Alzheimer's intoni, njalo njalo, yabo. But ndiyafuna ukuza apha ebantwini because abantu abasafarisha with these kind of conditions bahlala phakathi kwabantu, within communities, you understand. And ke ngoku it makes no sense into yoba umntu wawukwehlelwa yiloo nto into yoba now ndinale condition funeka ndisuke phakathi kwabantu. You know, I've lived my life, all my life here kule lokishi with you as my neighbors, as my community. Abantwana benu bakhuliswe ndim, bakhulele kum nam. Abantwana bakho ubashiya kum, uhambe unomsebenzi ushiya abantwana bakho kum ndikugcinele bona. Uyayibona laa nto? Ubuphangela wena, mna ndingaphangeli. Uyayiva? Abantwana benu bebekwazi ubuya esikolweni badlule kwam, uyayiva, because akho mntu ekhaya, into ezinjalo. But all of a sudden, lo mama ukhulise iintsana zandala zitshatile ngoku zinemizi yazo. All of a sudden ngoku uyagula umuntu omdala kuthiwe uyathakatha. Awuthetha izinto kuthiwe uyampora. You know, i-dementia or Alzheimer's, well, i-dementia, because I think Alzheimer's kukulibala, but zi-related. But ikhona laa nto into yoba umntu kokukulibala kwakhe, izinto azikhumbule ngolunye uhlobo, not ngolu hlobo azazi ngalo, like ngolu hlobo zi-realistic ngalo, you understand. Uzawuthetha izinto ezingekhoyo, uyayibona, kuthiwe uyampora umama kabani, you understand. Kanti umama kabani ingqondo ngoku seyibuphazamiseka, idume ke ngoku le nto ihambe inwenwe. Can you imagine the stress sala family? One,
it's a new condition kule family. Umama asimazi enjena. You understand? 2, zii-costs zoba, how do we take care of our parent? Umama ngutata ngelinye ixesha. How do we take care of them? Because now they can be a danger to themselves. Umzekelo, you understand? U-anti obegcina apha endlini akakwazi because intsha nakuye le nto iyamothusa, akakwazi umelana nayo, awushiye umsebenzi, funa siyofuna omnye umntu. Uyayiva ke ngoku? Because umama uyalibala noba akavasanga. Uyayiva? Kufuneka ke ngoku umntu ozamgada athi make sure ukuba i-hygiene and everything. Uyayibona laa nto leyana? So le family ine-stress esitsha. You understand? So kugulelwa ngumzali. Nokuthi you know, asiyazi ba because asinyangeke esasifo, and ke ngoku asiyazi ba sizawuphila naye elo hlobo until when. Ngapha niyahleba nina. You understand? Because ezinto zihletywayo zihambe ziyofika. Kwaba bantu bane-stress bagulelwayo. Yazi ukhula kwam, ndikhula mna apha elalini yam. Xa kuhletywa kukho oomama abahletywayo, kuthiwa ubani, umama kabani uyathakatha naphaa, uyathakathwa naphaa, umama phaa ligqwirha. Uyayiva? Bayi-handful, bangaya naku-10. Uyayiva ke ngoku? But one thing I noticed was that njengoba kubalwa, njengoba singabantwana be-neighborhood, xa kubalwayo, ubana ngaba wena ukhona, akazubalwa umamakho. But xa ungekhoyo, uyabalwa. Yeva? So ndayibona phayana into yoba isenokwenzeka kaloku into yoba nam xa ndingekhoyo owam uyabalwa. Uyayiva? So basically you might find into yoba naba mama babalwayo abathakathwa okanye bathakatha bonke ke abazali bethu xa kunjalo. I'm not saying akuthakathwa bethu nani, but ngelinye ixesha ndiye ndifumanisa into yoba mna hayi sisizwe simnyama sinako ukuba paranoid kodwa kule ndaba yokuthakatha. Yeva? Umntu ufumanisa into yoba ngoku sekunzima noba a-improve ubomi bakhe, afumane amacebo amaqhinga okuphila ngenxa yento yoba unenkolelo yoba uyathakathwa. Yeva? Mna ndide ndithi mna njengoba ucinga uba umama uyathakatha, owakho umqiniseke ngantoni uba akathakathi? Uyambophelela esinqeni wena xa uyolala? What if nguye lo ushiya utatakho elele nehakho, yena umkile ubheke emkhathini okwenza izinto zasegwadani? Uyayiva? You don't know. Njengoba nam ndingenakumthethelela owam, ndihlala ndisitsho kuye ndithi, yazi uba usista wam wasweleka mos endize emveni kwakhe, ndithi inoba wena wayinika yena laa nto yothakatha because uba wawuyazile into yoba ndim umntu ozawuphila longa ngowawundinikile mntasekhaya. Uyayiva? Uba wayendinikile ngendiqinisekile into yoba siyathakatha sobabini. Ingxaki ke ngoku akazange andinike. Okanye mna kwakule vidiyo njengoba ndithetha nje senokwenzeka into yoba ndiquma le nto yoba ndithakatha. So asimazi umntu othakathayo and ke ngoku why sizawuziphilisa kabuhlungu. Uyayiva ke ngoku? Sibe sikrokrelana sinukana. Uyayiva? All you have to do is to stay protected wena, zilungise, ziqinise nabantwana bakho. Uyayiva? But phuma kulaa nto, phuma kulaa ntlebendwane yokuhlala because it may affect abantu abangenzanga nto. I-Alzheimer's, i-dementia sisifo esikhoyo and ke ngoku sandile kwii-communities zethu. Ngabazali bethu aba, asikwazi bethunana uphilisana kabuhlungu ngohlobo. Like ndiyibukele umama okuhlala ehletywa, ndiqonda uba lo mama lona ebegude ethandwa ngumntu wonke, esenzela abantu izinto ngeli xesha ebeserayithi. Phayi ngoku kuthiwe uyampora, uthetha izinto. Uyayiva? Ngomntu nje ophazamiseke ingqondo bethunana, bayaphi ubuntu bokukwazi ukuphilisana nokuvelana? Because more than i-stress, laa family bekumele uba siyayisapota during this time, not uba si-ede i-stress. Ngeba ndizama ukuthi ma ndisike elijikayo ayindiphathi kakuhle le ndaba. Otherwise ukuthakathwa mayingahlali apha ezingqondweni sizawuba bancinci, abangozincinci. Kuhleli nje sicinga uba siyathakathwa. Bendize nje naloo nto incinci, otherwise akho nto mani. Keep on sharing and liking the videos, va? Maku.